Mi ta hopi orguyoso di ta su yu muhé mas chikito. Papa a siña nos hopi, pero manera ta bisa, pa nos e ta nos tata. Pa e hendenan djafó, hendenan ku konosé, tabata gewoon un artista, un pintor, un hefe di departamento di kultura, un hende hopi konosí. 18 di mart. 18 di mart ta un selebrashon hopi grandi pa mi persona, den momentonan aki purbando di duna splikashon na diferente skolnan di ken ta e personanan ku a traha nos himno, di unda nan a bini, e temporada ku nan a nase, purbando di siña muchanan di chikito ora ki kaba pa ora ku nan bira grandi den futuro nan por splika i guia nan yunan di ken ta e personanan ku a traha e himno di Aruba. Como tata e tabata mané nan ta bisa un persona na kas, hopi dediká na su yunan, edukando nos den loke ta idioma, den loke ta pintura, den loke ta arte. Na kas semper tabata tin músika. Músika tabata den kada un di nos òf kanta òf toka un instrument. I ya, gewoon pa nos, nos tata, nos papi. Como yu chikito semper papa ta ta siña nos, siña ami anto, pintura, schetsen, siña cu bo por traha di tur cos bo por traha algo. Bo por pinta, bo por traha un obra di man cu un hilo, cu un boton, cu kico cu bo tin rond di bo, bo por traha algo bunita di dje. Y awendia hopi hende trahando cosnan simpel, obranan di man, nan ta gana nan placa. Y manera ta bisa, si bo wak rond akinan den mi cas, hopi cosnan cu mi a siña for di chikito, no solamente di mi tata, pero tambe di mi mama, mi a traha y esainan ta decoracionnan di mi cas. Mi ta purba di educa, no solamente mi yunan mi a educa, pero tambe yunan di otro personanan di con pa traha cosnan bunita cu bo man, pasobra cu una bes bo trahele, e ta mas bunita cu tur otro cos cu bo por cumpra den un luga. Wel, den mi bida mi tin mi ruman muher mas grandi cu eigenlijk tambe ta cantante profesional, dus esey e ta e ta gana su pan cu nele y ami tambe ta haciendo esey actualmente. Musica una bes bo a lanta di chikito cantando, haciendo musica, e ta biba den bo. Mi famia, mi casá, mi yunan tur ta toca un instrument, nos tur ta den muziek, dus nos no conoce otro. Ora cu bo ta lanta di chikito cu constantemente tin musica den bo cas, bo ta purba di trece den bo propio hogar. Y e ta un algo cu bo tin den bo curason. Musica ta lanta spirito di hopi hende. Nos ta hasi musica, nos ta nos ta canta hasta pa bijvoorbeeld hende grandinan, nos ta canta pa hendenan cu tin demencia, cual nos ta pensa cu ah e personanan ki nan nan no sa kico nos ta haciendo, pero na momento cu nos trece cancionnan di mucha te na cancionnan, boleronan, cancionnan di a di di nan tempo, nos ta trece nan memoria bek dilanti, anto bo ta wak con e hendenan ki nan spirito ta lanta bek, nan ta canta hunto cu nos, dus e alegria cu e ta trece pa nos ta inmenso.